O molni borok belai keno borok bai kaham hunjaknani bagui saitok layo te kaham hunjaknani bagui podre pod khlai samung rutuk layo omhai keno sungnugui mano social media o te kami rogo te motha bising rogo bo kaitoni busak hunjaknai rogbo o sungsarni borok eba o molni borok bumung ajinani naima haino naituklaiei rutuklaiei saitogoi tonglaio phiaba kaitoni kokthai kubuino hangke sal bai sal sung yakaruk ngoi tonglaima rokno sung srai kleino sung nugui tongo sung aboni bagai kaitoni kokthai sungno tamusa sini bumung ajinani bagai kaham hunjaknani bagai buibe mokol khujaknani bagai sini bible tamusa sung abono belai keno share thai klaio hni ang khakao khapangni takugrok sini bible sungno hai hini frungo husungdi sungno kaitoni kokthai ni bisingdi khlaio sungno warning ru husungdi hini sau boinugna tui norok lukuni buskango samung kaham ta khlaidi phiaba borok munisho gangke a jorao amolo kaham hunjaknani bagai belai keno saitokmani bagai luku buskang rogo dan dokkhina yafarlaiei social work khlailaiei bongni intention gangke kaitoni bumungno lobjagrinani intention ya borng intention hangke bumung ajinani busak ajinani buibe kaham hunjaknani a intention se phiaba sini bible ko haini sawo husungdi buinugna tui norok lukuni buskango samung kaham taklaidi norok abo hai klaike sukna hani norokni hani aroni mung sapano sokat manglak tar mane zero sung double zero sukna hawo sung double zero kaitoni thani sung asa thai ebake mungsa asanani kurui to mungno sini intention sini bumung busak buibe mokol khujaknani bagai sung samong kaham khlai to kangke aborok bebakno kaitoni mokol buskango selengma singsa te bini mokol buskango abo zero tamoni bagai hangke borok munishorni mokol buskango kaham hunjaknani bagai se bumung ajinani bagai se borni intention eba ke naharmani aboni bagai jono bible haini sao mathui simani kothoma kahamni chapter 6 1 ni simi 4 jorao jung porini khangi jung nugo aboni bagai fatra rok ni sao ingreji bagai hypocrites saka kaham bisingo hamya aborok nongka pharisees rokno chung bible rogo pori khangai chung nugo a pharisees rok belakin fatra saka buino buskang kaham hunani bagai borok ya farma rokno chung nugo khambu mano chung nugo phiaba bible haini sao aboni bagai fatra rok thumnogo te lama rogo khlaitui kuri rokno rufru nung kham tabudi jono sao kham tabudi jung khambu thai kurui jung rukha ang obhai phonano rukha ang sarukha bono sugrukha ang tongoise ani jaroise kubangma jorao jung okok kotorno jung salailayo phiaba kaitoni kok thaino ge jung pokjak sini bible haini sao nung kham tabudi nung rumani nung buino subamani nung buino khlaimani buino kaham khlaimani buino naimani naikolmani nung kham tabudi nung buthai kurui mung sapano nung khlaitai kurui borok no kaham hunano hunaise borok abo khlayo
जों नगो एलामागो स्राय स्राय खेनो बररक बंनो काहाम हुनानु एबाखे आ जरानि मलक गांके पजिशन काहाम रुजागनाय सियार काहाम माननाय एबाखे पद्रे पद थाय बुइबाय नायसिगजागनानि काहाम हुनजागनानि बागै बरनि इंटेंशन फिया बाइबेल सावो आ इंटेंशन रो काइतो मकलनि बुसकांगो जीरो मुंसापनो सुग्या आबो बरक मुनि स्वर्गनि थानि उनाव आ सकार माने पाइखा नि बाइबेल सावो अककनो मुइतोना रुगनि बरक सकार माने पाइखा बरनि सकार बुइबे काहाम हुनजाका पाइखा आसुनो बुइबे जेफ्रो काहाम मुनि हिनजाका बुइबे सिया रिजाका बुइबाय बरम रुजाका बुइबे साजाका इ अमहाय borok subakha omhai borok khlaikha bo asuk kubangma donation rikha bo asuk kubangma omhai khlai thanio omhai borok no chugri thanio rukha kaham hunjakha a kaham no borni soka dungui paikha ni bible sawaro borok soka chukuna hawo manani bagai kurui sabo hai borok ni bagai haki je borok bai kaham hunjakha ni bagai born intention a intention ni borok no Bible srai kena sawo okokno muitunarugdi borok sokat manui paikha tamokhe nung kuruino rufru nini yak ra yak tamok khlai nini yak si yak suda sawita manthung ebakhe kai tor sugno kuri rokno subanani buino subanani afru bebagno abrok sungno tep sake subanani bagoi bui saimania tuike subanani bagoi bui saime tui khlainani bagoi sung belai kheno sung nango ebake sung khlaithai tamoni bagoi hangke sung tep sake rumani sung bui saime tuike subamani aborok se kaitoni mokolni buskango belai khena dami kaitoni mokolni buskango belai khena chugu hake omotep sake khlaijak naise hake nung tep sake khlaimano nuknai nufa nono sokadrunai nuknai nufa nono sokadrunai nung buino subamani kok nung buino rumani kok tabuni social media dino sugnugo kombol kaisa bakkang kai khambai khumbai rukha horoksa borno subakai rukha osungsani borok jahai ki khlailayo sini christian rokbo omotuino surongoi chung tonglai mano sung nugo bible tamosa abono sung sernani sung bono naharnani bagoi sung poglai jak aboni bagai khapangni takuk tebo khuksong chini a sokat kaitor subrai jisuni aroni a sokat khati jakno manani bagoi de sung samong kaham khlai na sung bororok bai kaham hunjaknani borom rujaknani asuk khamplai kaham manani borok bai mokol khujaknani position kaham manani aboni bagai dinung puri rokno suba eba khai kaitoni samongo nung yakwar thlai buino funo nanin sincere heart bukha genuine heart pure heart by tep sake bui saime tuike subanani bagai denini bukhao nung decision langkai sini thanio se sung bahaike sung yafarnai bahaike sung subanai fiaba oro bible sawo sukna hani kaitonas khatijak sokat sabo mannai ngake tep sake khlainai ro bui saime tuike khlainai ro ebake buibe kaham hunjakani bagui borok yafaria buibe kaham hunjakani bagui buino subaya borok kaitoni a khairokma kuplung bongni bukhao tongma bai borno belai kena hambol khlaimani bai borok beba kono koine ne khlaino tep sak khlai borok buino subanani musungo kaitoni samungo yafarnani musungo beba kono bini musung tui khlainani bagai musungo abon bagai sung saboni sokat sung manthai osungsani sokat borokni aroni aboni mamchung yajaknani bagai sung naharlai na kaitoni aroni sokat no manani bagai sung khatunglai bobonu sung khatung sung sini busago sini bukhao sung question sung khlaitai klayo sung bos sokat no sung yasak thai osungsani borokni sokat de a sogoi thangnai sumoi thangnai komoroi thangnai hoyoi thangnai
tini tonghai khana kurui tini kaham monjagi khana hamya hunjagi a sokat a hamya sokat abono de yasakani bagui sung khatung na sokphlaiya kahamni saka kaham mungsabai sunani kurui a kaitoni yakni sokat abono de sung manani bagui khatung khajani takok tai bukhukchong sung a kaitoni sokat no se sung khatung thai sini a kaitoni khatung kaitoni a sokat no se manani bagui sung kafra thai osungsaniya kaitor bini musung tui khlaiye bini busarok no bini kok thaibai tei busung no buji mungru thung jisuni musano